Manga kalasahan, kumusta ang manga kakusina? Ngayon ay isang malinamnam at may kunting anghang na ulam ang ating gagawin. Ang beef kofta curry o meatball curry, perfect ito sa kanin, roti o kahit sa bread. Tara na, simulan na natin. Hi everyone! Assalamualaikum! For today's videos, magluto kita beef kofta meatball. Yan, ukasan ta na in sapi', marayaw. Yan na, ubus na sa ukasan. Yan, mag-blender kita, sibuyas, kamatis, lara, bawang, luya. Blender ta, pasal yan in sauce ta ha meatball kofta. Yan, naglis kita sibuyas, iban kamatis. Lisun ta, pasal amu na ini lamud ta pa sapi' gigiling. Yan, ubus na siya, katan. Kadtu ta na in sapi' kaina yukasan ta. Pag'ubus, butangan ta paminta. Yan, dugaing yan, amu in paggisa ta isab sin sauce, yan, ubus na. Butangan ta na paminta, madtu. In manga pamapa yan, dugaing-dugaing. Yan nga. Awn siya kari, awn siya dulaw, awn siya maysa. Awn pa siya, dugaing di' ku ingatan bang unu, basta in tawag nila, masala. Yan, i-mix ta na. Yukasan ta da isab in lima ta kaina, di ba? Pasal wayruun kita gloves. I-mix ta, marayaw, para mag-absorb. Yan, bulung-bulungun ta na. Ubus na siya minix. I-prepare ta na in kaha ta. Magpapasu' na kita lana. Bang masu' na in lana, yan na. Iprito ta na, dahan-dahan, para di' malarak in pagkibulang kaniya. Bang hawla, katu', kapitak na. Bang dun di' kanila, beef kofta atawa chicken kofta. Yan, ubus na pirito ta kaina. Iyabatan ku hadja in lana, way ku na yukasan in kaha, pasal amura isab in liyutu' ta duun, maggisa na kita sin sibuyas, iban bawang. Ubus, bang mag-brown na, butangan ta pamapa. Amu in manga masala niya yadtu, manga kari. Ibutang ta mawn. Tapos lamukayun ta. Yan, lutu' na. Pag'ubus butangan ta na asin. Pag'ubus, amu in biya' kiling ta kaina yadtu. Yan na, blender ta sibuyas, kamatis. Yan na. Lamukayun ta na. Bang yan malutu' na, magbukal na, ikadtu ta na in, butangan ta na, sorry guys, pa, kuwan, tomato paste. Para siya magpula. Pag'ubus bang yan mukal na, ikadtu ta na in pirito ta, yan na, ikadtu ta na in pirito ta. Kaina, beef kofta. Yan. Butangan ta parsley. Iban leaves green. Ayan na, ready na ang ating beef kofta curry. Napakasarap, malasa at siguradong ulam na ulam. Perfect itong iain sa kahit anong okasyon o kahit simpleng kainan lang, mga kalasahan. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na lulutuin. Tikman na natin ang luto ni Indah Mojs Mini Vlog. Sarap, yummy. Thank you for watching.